Zoo kuv ib tsoom phooj ywg txhua tus na yom, hnub no ces los nag nag nyuam qhuav tu zog ntag na, tsam no mas pos fuab nti los xwb na. Lub sij hawm ntawm no kuv yuav mus rho me ntsis nyiaj tim nroog na yom. Lub sij hawm no kuv mus rho me ntsis nyiaj tim nroog coj los siv na. Ib pliag yog hais tias kuv mus txog thiab kuv mus rho tau no ces kuv mam li yuav dab tsi ces kuv mam li thaij rau peb sawv daws saib na yom. Kuv tuaj txog ntawm Vaj Paj na yom, hnub no kuv tuaj rho nyiaj no ces kuv tuaj txog ntawm Vaj Paj na, kuv tsom rau peb saib zoo nkauj npaum li cas na, zoo nkauj tiag tiag na. Tag nrho no puag pem lub tsev pem los puav leej yog paj xwb na, paj ntshua nplaim no na yom. Cov no ces peb hu paj ntshua nplaim no na. Zoo nkauj tiag tiag na, lawv cog ib vaj vaj no mas lawv muag xwb na. Lawv muag ib lub 10 txheeb na yom. Lawv txiav muag ib lub 10 txheeb na, lawv twb muab qhawv tag na, lawv yuav txiav muag na. Lawv muag ib lub 10 txheeb na. Lawv cog ib vaj vaj xwb na, phab tom no los muaj ib xyuam na. Txoj kev mus kiag hauv plawv na. Ob phab puav leej yog paj xwb na, lub no kuv lub tsheb na. Kuv coj peb los saib no xwb na, ib pliag kuv mus rho tau nyiaj tias kuv yuav mus yuav tau, yuav dab tsi lawm no ces kuv mam li thaij rau peb saib dua na. Kuv los txog na, kuv los yuav ib pob kaav coj pub npua ne, yog ib pob tshuaj pub npua. Tam sim no kuv yuav tshuaj tag kuv yuav mus tsev na. No no rau pem ces yuav mus tsev no na. Ces ib pliag mus txog tsev mam thaij rau peb saib na yom. Cov phooj ywg txhua tus na yom, lub sij hawm ntawm no kuv los txog ncua tsev na. Kuv nyuam qhuav txog kiag tsev na, kuv nyuam qhuav nqa tej khoom tej mus rau kiag hauv tsev na. Es kuv los ntsib peb li no xwb na yom. Yog hais tias muaj sij hawm kuv rov qab mus thaij video dua thiab kuv mus qhov twg ces kuv mam li thaij rau peb sawv daws saib na. Nyob zoo peb sawv daws na.